Cúil mé faoin bhéile don chéadúir nóair tháinig cúpla chairde lumsa trasna gon seanam seo óhain bhí roinn comórtóirí eile bhfuil aithne ar a dheann seo freisin agus bhí chuile duine go an dearfach faoin bhéile. Domsa sé idircheilteacht muinte na ddíortha ársa céaltacha seo ag teacht le chéile chun chuid cultúr, ceol, amhrán agus teanc a roinnt. Is rud speisialta atá adring agus chun sé glundars na chríthe na níní á chur na núil agus an lucht fégan tá réin. Ceap me se gur bhála fórbhór na níní a bheith ná an ghaige labhairt ach ar nuachóir bíonn sé deachar teacht ar deis na í labhairt taobhmuid a chóras éidgeis. Is batha teanga í labhairt ach don chuid is mód an éasóg sé béarla an teanga cumarsáide tácha. Ach ag ná céin na cloiste an ghaige go minic agus go na dúrtha ag seisiún agus féite ceol agus le cúna dé leann sé sin a raig agus líon na geotóirí fós. Agus mé ba chonaí Lorient le gábhíon nús an rud is fearlumm ná muinte na háide. Is daoine flathúil fáitiúil barúlíd. Bhí an tálumsa deir seachna se chaite chur de festnós Británach tradiisiúntaach ba haid ítach é agus an rud a bhain mé méadas má sultas ná an meill ibre bhí arsúlacha. Og annach chuid daoine lábhchúnta agus chuir sé sin go mór leis an atmosfér ar scá chéile á bhár na níní.